Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Куашкан калэ вуэм коркаослэн лыдзыя асьмеос тямысэтӥ интыын. Выль юртэ выжон малпанэн уло 9000 котыр улосчиосмы. Шаерын Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонлы сӥзем фестиваль ортче. Устолыксэс возьмато арлыдоос. Тодмо крезьгурчиослы Герман Корепановлы но Геннадий Корепанов-Камскийлы сӥзем адӟытон усьтӥськиз Йӧскалык музейын. Быдэс Россиын вӧлмем спайсъёс дорамы но вуизы шуыса кышкан кылдӥз вал Дэри черкогуртын пусъем учыр бере. Тодады вайтом, татын улонысь кошкиз укмысэтӥ классын дышетскись пияш. Мугъёсъя, нырысь малпан вал, со наркотикен сэрен быриз. Но туннэ тодмо луиз, шаерамы спайсъёс шараямын ӧвӧл, нош пияш токсикоман вылэм. Чакламъёсъя, со улонысь кошкиз пропан газэз но шокамез бере. Та сярысь ивортӥз Россия госнаркоконтрольлэн шаерысь управлениезлэн кивалтӥсез Сергей Лукин. Экспертизалэн йылпумъянъёсыз тодмо луозы кык арня ортчыса. Ватсаса, дорамы спайсъёс шараямын ӧвӧл, но гань-гань кариськыны уг яра. Сергей Лукин озьы ик ивортӥз, Россиын суретъёс вань бере, дорамы но соос вуыны быгатозы. Туэ сӥзьыл гинэ Россиын 700 муртлы урод луиз спайсъёсын сэрен. 20 адями быриз. Секыт югдур Башкириын, Киров, Владимир, Иваново улосъёсын, Ямал но Ханты-Манси округын. Вераны кулэ, шаерысь госнаркоконтрольын ужасьёс нимысьтыз эскеро егитъёс пӧлын пусъем котькуд шугмон учырез. Берло кык арня куспын суретъёсын сэрен отравление диагноз пуктэмын 18 егитъёслы, витезлы соос пӧлысь 13-14 арес. Новосибирскын сюрес возёслэн туала ужан амалъёсызлы, азинсконъёсызлы сӥзем адӟытон радъяськиз. Россиысь улосъёс асьсэ технологиосынызы, та удысъя вормонъёсынызы тодматӥзы. Ужрад ортчиз Россилэн Кун Кенешезлэн азьвалтэтэзлэн кенешонэзлы дасяськон улсын. Адӟытонэ пыриськиз Удмурт Элькун но. Сюрес возёслэн азинскемезлы сӥзем выставкае Удмуртилэсь Элькун тӧро Александр Соловьёв пыриськиз. Со Кам но Буй шуръёс вамен выжъёслэн ӵектосъёсынызы тодматӥз. Выль выжез пуктыны чакламын Камбарка кар вӧзын, элькунмылэн Башкортостанэн границаез вӧзын. Вуж юртъёсысь выляз. Удмуртие огъя Приволжск федерал округез басьтоно ке, вуж но куашкан калэ вуэм коркаослэн лыдзыя тямысэтӥ интыын. Выль юртэ выжон малпанэн уло 9000 котыр улосчиосмы. Пӧлазы Глазов ёросысь Штанигуртысь гуртоос но. Та дырлы 37 выль квартираын корка пырон шудӥзы ни. Черодзэс возьмало эшшо 31 семьяос. Татын вал ву, куке соку это провести каремын вал. И ву татысь прорвать карыса, тӥни та стояксэ чисто миськыса, тӥни та гурмы это ялан отчы лэзиське. И кирпич но отчы поныса, всё равно со лэзиське. Тӥни со пась насквозь, линолеум гинэ уд воже. Пась бен тӥни со марым но пуктӥмы ни, подпорка но шкафамы. Пацуще яла. Надежда Абашевалэн трос гинэ веранэз люкаськемын, шуг-секытъёс трос. Корка сокем вуж, уг но тоды, кӧня арын ӝутэмын. Уг тодӥськы даже, в каком году пуктэмын корказэ. Ну, ми в 84-м году татчы выжим, а калык улӥз ни до этого. Ас вакытаз Глазовский совхоз трос гинэ одӥг порма коркаос ӝутӥз, ужасьёсты интыяны кулэ вал. Со коркаос вал ещё этот, городысь урод, не урод, не урод коркаосты, а может, кыӵе ке ветлечебница, например, ветлечебница кесямын, совхоз вал на, совхоз мар, бревноосыз вылды умоесь вал, вайизы, пуктӥзы, а ужасьёс кулэ, ужасьёслы инты, а простой колхозник шумпотоз, отдельно улӥсько шуыса. Тросэз татчы пыраклы ик кылизы, асьсэлэсь юртъёссэс лэсьтыны ӧз ворме. Кин тодэ, мар луысал азьланяз, куашкан калэ вуэм коркаосысь выжтыны чаклась нимысьтыз программа кутэмын ӧй ке луысал. Штанигурт муниципал кылдытэтысь ваньмыз сямен баракъёссэс отчы пыртыны быгатӥзы. Но Татьяна Дорофеева сюлмаське: ӟеч кузёосын ӵош ӟечлыко квартираосы выжтоно луэ чылкак улон юртъерзы сярысь сюлмаськисьтэм муртъёсты но. Хоть одӥг ӵок жугтон корказяд, витиськод ке, тынад тӥни со куашкалоз-а, мар-а, потолокед или маед ке. Кызьы озьы можно, вот. Сыӵе муртъёслы корка пуктӥськом. Конечно, кыл но кылӥське, просто кин корка аслаз киыныз лэсьтэмын, кыл но кылӥське, вот, сыӵе муртъёслы корка пуктӥськоды шуыса. Туннэ нуналлы 37 квартираосын уло ни. Выль арлы ӝутэмын луоз эшшо одӥг корка. Ӵапак отчы выжоз Абашевъёслэн бадӟым семьязы. Соос али та коркась кык квартираосын уло. Конечно, юн ӝӧк шумпотӥськомы. Пиналъёс чаклало ни, кинэн кин улоз, милям семья-то зӧк. кык квартира ке сётозы ке, тӥни кык квартира, тямыс мурт люкиськом ини, отчы да татчы да, кык квартирае. Штани гурт муниципал кылдытэтын куашкан калэ вуэм коркаосын сюлмаськонъёс йылпумъяськозы кык ар ортчыса. Та дыр куспын татын чакламын на эшшо кык юрт ӝутыны. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы кылдытӥськись кивалтэтлэн валтӥсь ужпумъёсыз сярысь вераз Виктор Савельев. Кивалтэтлэн торезлэсь ужзэ быдэсъясь профсоюз огазеяськонъёсын пумиськылӥз. Кивалтӥсь пусйиз, валтӥсь ужпумъёс пусъемын умоезлы воштӥськонъёс планын. Нырысь ик со умой уждун но ужаны луонлыкъёс, калыклэн шугъяськытэк улонэз. Шоро-куспо уждунэз одӥг но ӝыны поллы будэтоно. Сое быдэстыны луоз, предприятиосыз выльдыса, ужан тӥрлыкез, техникаез воштыса. Со понна тросгес кысконо инвесторъёсты. Кивалтэтлэн валтӥсь ужпумъёсыз пӧлын озьы ик нылпи садъёсты, спорт площадкаосты лэсьтон, дышетон учреждениосты, ФАПъёсты выльдон. Мар сярысь гожтозы сочинение 11-тӥ классын дышетскись пиналъёс? Дышетонъя Россия министерство шараяз темаосты, соос вить пӧртэм луозы. Дышетскисьёслы малпанъёссэс шараяны ӵектэмын Михаил Лермонтовлэн юбилеезъя. Мукетыз темае малпаськоно, кыӵе юанъёс пуктӥз адямиос азе война. Куинетӥез — адями но куазь, дунне но ӟуч чеберлыко литератураын. Эшшо поколениослэн кусыпъёссы. Дышетскисьёс азе трос гинэ куронъёс пуктӥсько. Нырысь ик пинал аслэсьтыз малпанзэ лад-лад вераны быгатыны кулэ. Одно ик эскериськоз кыл узырлыкез. Малпанъёсты кисьтоно луоз кык, кык но ӝыны бам вылын. Пиналъёс сочинение гожтозы толсуре, нош зачёт басьтыны быгатымтэос выльысь кужымзэс эскерозы тулыс. Ижкарысь Йӧскалык музейын бадӟым адӟытон усьтӥськиз. Сӥземын со тодмо крезьгурчиослы Герман Корепановлы но Геннадий Корепанов-Камскийлы. Туэ дано композиторъёс пусйысалзы юбилейёссэс. «Широкая дорога творчества» нимо адӟытонэ вуылӥз Вероника Ваулина. Герман Корепанов но Геннадий Корепанов-Камский — тодмо композиторъёс. Удмуртиын крезьгур удысын соос туж бадӟым пытьы кельтӥзы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо музейын соослэн улонзылы, крезьгуро удыссылы адӟытон усьтӥськиз. «Ингур» капеллалэн репертуараз тодмо композиторъёслэн Герман Корепановлэн но Геннадий Корепанов-Камскийлэн трос кырӟанъёссы пыртэмын. Пиос вуыло пӧртэм улосъёсы но, кунгож сьӧры но. Котькуд концертын «Ингур» капелла быдэстэ та композиторъёслэсь ужъёссэ. Туэ 85 ар тырме Геннадий Корепанов-Камскийлэн вордскем дырысен, нырысетӥ удмурт балетлэн, оперетталэн авторезлэн. Но 90 ар нырысетӥ удмурт опералэн, симфонилэн авторзы Герман Корепанов вордскем дырысен. Соосты огазея крезьгур. Геннадий Михайлович Корепанов-Камский вал усто кырӟась. Со усто артист вал. Кӧня кырӟанъёс со сцена вылын чузъяськиз. Со быгатыса калык кырӟанъёсын но, аслаз кырӟанъёсыныз туж трос концерт сётъялляз. Вот со ласянь со вал сыӵе капчи адями, вот, артист. Но Герман Афанасьевич Корепанов аж так мукет адями вал. Со туж мур малпаськытӥсь крезьгуръёсты гожъялляз. И, ну, Шостаковичлы матыгес-а, мар-а шуыны луоз. Сюлэм бугырске, малы ке шуоно, кыӵе ке но аслам родственный, кыӵе ке милям асьмелэн черкогуртамы музеймы вань, Геннадий Михайлович Корепанов-Камскийлэн. Ну, татын кыӵе ке вылӥгес басьтэмын, ужан дырыз ини татын басьтэмын. Тани произведениосыз татын. Адӟытонын возьматэмын крезьгурчиослэн ас киосынызы гожъям нотаосын кырӟанъёссы, туспуктэмъёссы, крезьгуро инструментъёссы, данъян кагазъёссы. Таӵе огазеям выставка Йӧскалык музейын ортчытӥське ини куинетӥзэ. Кыстӥськоз со толэзь ӵоже. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 25 миллион манет люкемын луоз шаерысь культурая учреждениос куспын. Коньдон лулчеберетэз но туризмез азинтонъя федерал программа улсын висъяськоз. Сётэм коньдонысь 17 миллион манетэз ужан тӥрлык басьтонлы висъямын луоз. Кылем 7 миллионэз клубъёслы нимысьтыз транспорт басьтыны кутӥськоз. Со пушкын нимысьтыз аппаратура интыямын луоз. Озьы машина клубъёстэк гуртъёсын концертъёс радъяны луонлык сётоз. Таӵе транспорт нырысь ик Кез, Балезино, Пичи Пурга ёросъёслы висъямын луоз. Шаерын Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонлы сӥзем фестиваль ортче. Отын устолыксэс возьмато арлыдоослэн крезьгуро коллективъёссы. Крезьгуро ужрадлэн гала-концертэз ортчоз вуоно тулыс праздник азьын. Нош али шаерысь устооссэ коллективъёсты быръён мынэ. Юргис Алексеев вуылӥз Пичи Пурга ёросысь коллективъёс пӧлын ортчем вожвылъяськонэ. Мар чузъяське сцена вылын, сыӵе ик кырӟан гур кылӥське залысь но. Озьы арлыдоос сцена вылын кырӟась-верась огъёзъёссылы оло юрттыны, оло мылкыдзэ ӝутыны тыршизы. Пичи Пурга ёросын арлыдоослэн ог 30 пала коллективъёссы. Фестивальлэн ёрос люкетаз 11 ансамбльёс устолыксэс возьматӥзы. Вормим бере, соослы шулдыр улонмы мед луоз шуыса, со кырӟанмес но тӥни сыӵе темаез. Ваньмыз мед умой луоз. Соосын ми но артэ шумпотӥськом тӥни сыӵе кырӟанмы. Сыӵе ке сыӵе праздниклы карком, сыӵе ке сыӵе, кыӵе праздниклы кулэ луэ, соосты но праздникъёсы. Так но кырӟаськом, котькыӵезэ частушкиос но, мае быгатӥськом, мар кельше, сое ик кырӟаськом. Гуртазы-а, ёросын-а мероприятиос луо, гырон-быдтон-а со, бусые ужаны потон-а со, бусыын ужъёс бырыку но соос, котькытын но соос. Фестивале Брангуртысь кык коллектив пыриськиз. Брангурт песянайёсты быдэс дунне тодэ ке, Брангурт кенакъёс ваньмызлы тодмо ӧвӧл на. Куно пумитаськом ке, например, тани Брангурт песянайёс, соос куноын кадь пуко ни, кырӟало, кенешо лыктэм куноосын. А пинал кенакъёсмы, соосыз бызё тур гинэ, ӝӧк котырын калыкез утялто, перепеч-табань пыжо и кырӟан но юртто. Вормон нунал огдыре шумпотонэн но кайгыронэн герӟаськем праздник. Соин ик концертын пӧртэм композициос чузъяськылӥзы. Соослэн, видимо, мылкыдзы, быгатонлыкзы умойгес, шуод-а, мар-а, сэре соослэн синъёссы пишто кырӟакузы. Соос шумпотыса, тани туннэ но, тани соос лыктэмын, но соослы праздник кадь со, кулиса сьӧрын соос и волнуются, и переживают, но пото ке сцена вылэ, соос воштӥсько, соос усьтӥсько, кельше соослы. Концертлэн йылпумъянъёсызъя коллективъёс пӧлысь тужгес но устоез быръемын луоз. Со Пичи Пурга ёросысь данзэ утёз фестивальлэн зональной люкетаз. Отын удалтӥз ке, куартолэзе Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонлы сӥзем бадӟым концертэ пыриськоз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.